Baik, kita mulakan Suratul Nahli mulai daripada ayat 30. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wakila, dan telah dikatakan ia, lillazina, kepada orang-orang yang ittaqau, telah bertakwa mereka, maza, apakah yang anzala, telah menurunkan ia, Rabbukum, oleh Tuhan kamu. Qalu, telah berkata mereka, khairan, kebaikan. Lillazina, bagi orang-orang yang ahsanu, telah berbuat baik mereka, fi, pada, hazihi, ini, ad-dunya, dunia, hasanatun, kebaikan, waladaru, dan sungguh negeri, al-akhirati, akhirat, khairun, lebih baik, wala ni'ma, dan sungguh sebaik-baik, daru, negeri, al-muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Ayat 31. Jannatu adnin. Jannatu, kebun-kebun syurga. Adnin, bracket yang kekal. Yadkhulunaha, mereka masuk akannya. Tajri, ia mengalir. Min tahtiha, daripada bawahnya. Al-anhar, oleh sungai-sungai. Lahum, bagi mereka, fiha, di dalamnya, ma, apa yang, yasha'una, mereka kendaki. Kadzalika, seperti itulah, yajzi, ia balas, Allahu, oleh Allah, al-muttaqin, akan orang-orang yang bertakwa. Simak semula ayat yang ke-30. Wa qila lillazina taqaw, dan telah dikatakan ia kepada orang-orang yang telah bertakwa mereka. Takwa di sini di dunia dulu, mereka tidak sekutukan Allah dengan sesuatu.
mereka memelihara dirinya daripada hal-hal yang berkaitan dengan syirik. Maza anzala rabbukum, apakah yang telah menurunkan ia oleh Tuhan kamu? Bila disoalkan apa yang Tuhan kamu turunkan kepada kamu, qalu, telah berkata mereka, lillazina ahsanu, telah berkata mereka khair, telah berkata mereka kebaikan. Yang diturunkan oleh Tuhan kamu ialah kebaikan lillazina ahsanu, kepada orang-orang yang telah berbuat baik mereka. Mana baik mereka dalam keimanannya. Fi hazid dunya hasanatun, pada ini dunia kebaikan. Maknanya di dunia ini mendapat kehidupan yang baik. Waladarul akhirah khair, dan sungguh negeri akhirat itu lebih baik, yakni lebih baik daripada dunia, yakni surga yang dijanjikan. Wala ni'ma darul muttaqin, dan sungguh sebaik-baik negeri orang-orang yang bertakwa. Jannatu adnin, kebun-kebun surga adnin, yakni surga yang kekal. Yadkhulunaha, mereka masuk akannya. Tajri min tahtihal anhar, ia mengalir daripada bawahnya oleh sungai-sungai. Itulah keindahan surga. Sungai bukan satu. Anhar itu menunjukkan jamak, ramai, atau banyak. Dan kita akan jumpa sungai-sungai ini dalam surah Muhammad. Sungai yang mengalirkan air biasa, sungai yang mengalirkan air susu, sungai yang mengalirkan air madu, sungai yang mengalirkan air arak. Itulah arti anhar, sungai-sungai yang ada di surga. Dan tidak pernah kering dan tidak bermusim, sentiasa ada. Lahum, bagi mereka, fiha, di dalamnya, dalam surga, ma yasha'una, apa yang mereka inginkan atau kendaki. Kadzalika yazillahul muttaqin, seperti itulah ia balas oleh Allah akan orang-orang yang bertakwa. Takwa ni berasal dari perkataan waqa, yakni memelihara. Macam kita sebut waqina azabannar. Qi itu daripada perkataan muttaqin, iaitu peliharalah oleh engkau akan kami dari api neraka. Itu makna takwa. Dan takwa dengan arti asal ialah memelihara diri daripada perkara-perkara yang boleh mempersekutukan Allah, memelihara diri daripada perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. Itu golongan muttaqin. Baik, kita sama lagi ayat seterusnya, ayat 32. Allazina, yaitu orang-orang yang tatawaffahum, ia wafatkan akan mereka. Ia wafatkan akan mereka al-malaikatu, oleh malaikat. Thayyibin, orang-orang yang keadaan baik.
Yaquluna, mereka berkata, salamun, kesejahteraan, alaikum, atas kamu. Udkhulu, masuklah olehmu, al-jannah, ke syurga. Bima, dengan apa yang. Kuntum, adalah kamu. Ta'malun, kamu kerjakan. Baik. Allazina tatawaffahumul malaikatu thayyibin, yaitu orang-orang yang ia wafatkan akan mereka oleh malaikat-malaikat, orang-orang yang keadaan baik. Baik di sini maknanya bersih daripada kekufuran. Ketika malaikat datang untuk mencabut nyawa, yakulun, mereka berkata salamun alaikum. Ya, dibagi salam tu. Artinya malaikat memberi salam. Datang nak cabut nyawa, ya, malaikat bagi salam. Ini ya, kepada mereka yang mati dalam keadaan husnul khotimah, iaitu sebaik-baik kesudahan, atau dibahasakan di sini thayyibin, ya, orang-orang yang berkeadaan baik imannya. Datang malaikat untuk cabut nyawa, dia akan bagi salam dulu. Bukan sememana dia mencabut nyawa orang-orang yang kafir dengan ya, cabutan yang kasar, ganas. Tapi tidak kepada orang-orang yang thayyibin. Malaikat ini memberi salam. Dan malaikat ini mengucapkan, udkhulul jannah, masuklah olehmu ke syurga, bima kuntum ta'malun, dengan apa yang adalah kamu kerjakan. Artinya, ya, selain daripada dia memberi salam, dia juga dia mengalu-alukan untuk masuk ke dalam syurga Allah yang dijanjikan, dengan sebab ya, kamu telah beramal soleh. Itulah kelebihan ya, orang-orang yang mati dalam keadaan baik imannya. Jadi kedatangan malaikat akan memberi salam. Walaupun ya, tidak ada orang yang membacakan kalimah la ilaha illallah, tapi ya, malaikat ya, memberi salam dengan ya, mencabutnya keadaan yang sebaik-baiknya. Itulah ceritanya ya. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-33. Hal ditemukan dengan illa, jadi makna tidak ya. Hal tidak, yanzuruna, mereka menunggu, illa, melainkan, an, bahawa, tak tiyahum, ia datang kepada mereka, al malaikatu, oleh malaikat, atau ya'tiya, ia datang, amru, urusan, Rabbika, Tuhan engkau.
Kadzalika, seperti itulah, fa'ala, telah ia perbuat, allazina, kepada orang-orang yang min qablihim, daripada sebelum mereka. Wama, dan tiada, zolamahum, telah menzalimi ia akan mereka. Telah menzalimi ia akan mereka Allahu, oleh Allah. Walakin, dan tetapi, kanu, adalah mereka, ampusahum, diri-diri mereka, yazlimun, mereka zalim. Baik, saya masuk mula ya. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumul malaika. Tidak, mereka menunggu. Mereka ni sini ialah orang-orang kafir. Orang kafir yang tak beriman. Apa yang nak ditunggu lagi? Ya. Sebenarnya apa yang nak ditunggu lagi kalau dia tak nak beriman? Melainkan yang ditunggu an ya'tiyahumul malaika, bahawa ia datang oleh malaikat. Malaikat datang ni nak cabut roh mereka. Jadi orang kafir yang tak nak beriman ni tidak lain melainkan bahawa dia tunggu malaikat nak cabut nyawa. Itu bahasanya. Melainkan nak tunggu malaikat cabut nyawa, au ya'tiya amru rabbika, atau ia datang oleh urusan Tuhan engkau. Urusan Tuhan engkau iaitu datang azab membawa maut. Ya. Itu urusan Allah. Jadi artinya, orang kafir yang tidak beriman ini, yang ditunggu pertama, tak ada lain melainkan malaikat datang nak cabut nyawa, atau datangnya azab Tuhan yang tidak boleh tak boleh lari daripadanya. Artinya membawa kepada maut dalam keadaan kafir. Kadzalika, seperti itulah. Mana seperti itulah juga Allah memperbuat, fa'ala, telah memperbuat ia, allazina min qablihim, kepada orang-orang yang daripada sebelum mereka. Macam itulah Allah lakukan terhadap umat-umat yang dahulu yang mereka mendustakan rasul-rasul mereka. Apa yang menimpa? Ya, Allah binasakan mereka. Wa ma zalamahumullah, dan tiada telah menzalimi ia akan mereka oleh Allah. Allah tidak menzalimi kalau mereka tidak berdosa. Walakin, dan tetapi, kanu, adalah mereka anfusahum, diri-diri mereka, yazlimun, mereka zalimi. Kalau kita susunkan, Allah tidak menzalimi mereka. Mereka yang menzalimi diri mereka sendiri. Allah kalau zalim, Allah tak datangkan Rasul. Allah terus azab mereka. Itu namanya, ya, Allah zalim. Tapi Allah tidak berlaku zalim. Allah datangkan Rasul, ya, untuk memberitahu hal-hal yang berkaitan dengan dosa pahala, yang berkaitan dengan azab neraka. Jadi, ya, kalau mereka tidak beriman, itu maknanya bukan salah Allah. Allah tidak berlaku zalim. Melainkan yang berlaku zalim ialah diri mereka sendiri.
dengan sebab kekufuran mereka. Jadi Allah turunkan azab atau binasakan mereka disebabkan mereka telah menzalimi diri mereka sendiri. Bersama lagi, fasobahum, maka telah menimpa ia akan mereka. Maka telah menimpa ia akan mereka. As-sayyi'atu, oleh kejahatan-kejahatan. Apa yang amilu telah mereka kerjakan. Wahako, dan telah meliputi ia bihim dengan mereka. Makan, apa yang adalah mereka, bihi dengannya, yastahzi'un, mereka perolok-olokkan. Saya bahas mula ya. Fasobahum sayyi'atu ma'amilu, maka telah menimpa ia akan mereka oleh kejahatan-kejahatan apa yang telah mereka kerjakan. Artinya, kejahatan yang mereka kerjakan ialah kekufuran, menolak ajakan rasul-rasul mereka. Jadi, tertimpa kepada mereka disebabkan kejahatan yang mereka lakukan. Wahaqa bihim, dan telah meliputi ia dengan mereka. Artinya, turunnya azab itu meliputi, tidak terkecuali. Makanu biyastahzi'un, apa yang adalah mereka dengannya, mereka perolok-olokkan. Artinya, disebabkan perbuatan memperolok-olokkan ajakan Rasul itu, mengakibatkan kejahatan itu, Allah telah turunkan azab buat mereka. Dan azab itu meliputi mereka. Tak boleh lari daripadanya. Itu ya, maksud daripada ayat. Dan sambungan daripada ayat ni, waqala, dan telah berkata ia, allazina, oleh orang-orang yang asyraku, telah mempersekutukan mereka. Telah mempersekutukan mereka. Jikalau sya'a, telah berkendak ia, Allahu, oleh Allah, ma tiada, abadna, telah menyembah kami, min dunihi, daripada selainnya, min syai'in, daripada sesuatu, nahnu, kami, wala, dan tidak, abauna, bapa-bapa kami, wala, dan tidak, haramna, telah mengharamkan kami, min dunihi, daripada selainnya, min syai'in,
daripada sesuatu. Kadzalika, seperti itulah. Fa'ala telah memperbuat ia. Telah memperbuat ia allazina, oleh orang-orang yang min qablihim, daripada sebelum mereka. Fahal, maka tidak ada alar rusul, atas rasul-rasul, illa, melainkan al-balagh, penyampai, al-mubin, yang terang. Baik. Wa qala allazina asyraku, dan telah berkata ia oleh orang-orang yang telah mempersekutukan mereka. Pada asalnya, mereka ni ialah penduduk Mekah yang kufur, yang musyrik, iaitu mempersekutukan Allah. Alasan dia apa? Lau sya'allahu ma'abadna min duni min syai'in. Jikalau telah berkehendak ia oleh Allah, tiada telah menyembah kami daripada selainnya, daripada sesuatu. Dia buat alasan, ini semua dah kehendak Allah. Kami menyembah berhala ni, ini semua dah kehendak Allah. Ya, kalau Allah kehendaki, kami tak menyembah. Tapi ini dah kehendak Allah. Wah, dia bersandarkan kepada Allah. Kononnya, dia menyembah berhala itu adalah kehendak Allah. Wa nahnu wala abauna. Nahnu wala abauna, kami dan tidak bapa-bapa kami. Ya, ini semua sebenarnya sudah kehendak Allah. Ya, kami menyembah selain daripada Allah ni, ini dah kehendak Allah. Ya, kalau Allah kehendaki, tentulah kami dan ya, bapa-bapa kami atau moyang-moyang kami tak menyembah selain Allah. Tapi ini sebenarnya dah kehendak Allah. Wah, dia gunakan istilah macam tu. Ya. Alasannya dia menyembah berhala itu kerana dah kehendak Allah. Ya. Wala haramna min dunihi min syai'in. Dan tiada telah mengharamkan kami daripada selainnya daripada sesuatu. Jadi orang-orang kafir Mekah ketika itu, dia beralasan, ini semua dah kehendak Allah. Ya, kalau Allah kehendaki, kami tak mengharamkan sesuatu. Tapi, ya, ini dah kehendak Allah. Ya, dia buat alasan macam tu. Ya. Jadi apa yang dilakukan, menyembah selain Allah, katanya dah kehendak Allah. Dia haramkan suka hati dia, ya, binatang-binatang yang dinazarkan untuk berhala dan lain-lain seperti dalam surah Al-Ma'idah dan surah Al-An'am. Mereka mengharamkan sesuatu itu, ini semua dah kehendak Allah. Alasan mereka macam tu. Kadzalika fa'alal ladzina min qablihim. Seperti itulah telah memperbuat ia oleh orang-orang yang daripada sebelum mereka. Jadi perbuatan mereka sama dengan perbuatan orang-orang dahulu. Ya, mereka beralasan kononnya ini semua dah kehendak Allah. Padahal bukan kehendak Allah. Allah tidak menyuruh supaya mempersekutukan Allah. Dan Allah juga tidak menyuruh mengharamkan sesuatu selain daripada yang Allah haramkan. Ya. Dia beralasan demikian. Kata Allah, macam itulah perbuatan orang-orang yang sebelum mereka dulu. Artinya umat-umat dulu. Fahal ala rusuli illal balagul mubin. Maka tiada atas Rasul
melainkan penyampai yang terang. Jadi tugas Rasul bukan nak menjaga dosa pahala mereka. Tugas Rasul hanya menyampaikan sesuatu yang jelas, yang terang ke atas mereka. Kalau mereka beriman, adalah kebaikan buat mereka. Tapi kalau mereka kufur, tanggungan akan dipikul oleh mereka sendiri. Tanggungan dosa itu akan dipikul oleh mereka sendiri. Sama lagi, walakot. Dan demi sesungguhnya. Ba'asna telah kami bangkitkan fi kulli ummatin, pada tiap-tiap umat, pada tiap-tiap umat, rasulan, akan seorang rasul, an bahawa u'budu, sembahlah olehmu, Allah akan Allah, wajtanibu, dan jauhilah olehmu jauhilah olehmu akan tauhid. Ya. Faminhum, maka di antara mereka, man, ada orang yang ada telah ia pimpin Allahu, oleh Allah. Wa minhum, dan di antara mereka, man, ada orang yang haqqat, telah patut ia alaihim, atas mereka, ad-dalalah, akan ad-dalalah, oleh kesesatan. Fasiru, maka berjalanlah olehmu bil ardi, di bumi. Fanzuru, maka lihatlah olehmu kaifa, bagaimana, kana, adalah ia, akibatu, kesudahan, al-mukazzibin, orang-orang yang mendustakan. Baik, saya masuk mula. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan, dan demi sungguhnya telah kami bangkitkan pada tiap-tiap umat akan seorang rasul. Ya, Allah telah membangkitkan tiap-tiap umat ada rasulnya. Sebab itu banyaknya rasul tidak terhitung. Hanya yang wajib diketahui ada 25. Yang lain kita banyak tak tahu. Tapi Allah telah memberitahu tiap-tiap umat tu ada rasul. Sebab itu kita umat yang terakhir, bangsa apa sekalipun di dunia ini, sebenarnya di bawah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama ada beriman atau kufur, semuanya adalah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa tugas
Rasul ini anibudullaha wajtanibut tawud. Bahawa sembahlah olehmu akan Allah dan jauhilah olehmu akan tawud. Jadi kedatangan Rasul ini mengajak umat untuk mengibadahi Allah dan menjauhi tawud. Ya. Baik. Tawud ini ya, boleh kita catatkan menurut Ibnu Qayyim. Menurut Ibnu Qayyim, tawud ini ada 5. Ya. Boleh catatkan. Ada 5. Pertama, iblis. Ya. Iblis yang Allah laknat. Itu yang pertama. Yang kedua, orang yang disembah, dia redha. Ya, itu yang kedua. Orang yang disembah, dia redha. Yang ketiga, orang yang mengajak manusia untuk mengibadati dirinya. Orang yang mengajak manusia untuk mengibadati dirinya. Yang keempat, orang yang mendakwa, tahu ilmu gaib. Yang kelima, orang yang tidak mahu menerima hukum Allah. Orang yang tidak menerima hukum Allah. Kalau kita, itu 5 ya, kalau kita boleh menjauhi tauhid ini, berarti kita telah berpegang teguh dengan tali yang kukuh, yang tidak putus-putus baginya. Itu yang diterangkan dalam surah Baqarah. Ya. Kalau kita boleh menjauhi tauhid ini, artinya kita sudah berpegang teguh dengan tali yang kukuh, iaitu akidah yang sebenar. Sebab itu, yang pertama kepala dia, ni semua kepala ni. Kepala yang pertama ialah iblis. Ini kalau kita turuti iblis, artinya kita telah menjadikan dia sebagai tauhid kita. Yang kedua, kalau orang yang disembah, dia redha seperti Fir'aun, Namrus dan lain-lain. Kalau tak disembah, dia akan marah, murka. Maka inilah tauhid. Yang ketiga, dia mengajak orang untuk untuk beragama. Tapi ajakan tadi, mereka telah menjadikan dirinya untuk diibadahi. Artinya apa? Mengajak orang supaya orang mengibadati diri dia. Contohnya, supaya bila orang nak berdoa, seru dia. Bila nak berzikir, sebut nama dia. Jadi, diajak orang untuk mendewakan diri dia. Ini adalah kepala tauhid. Yang keempat, kalau orang itu mendakwa dia tahu ilmu gaib, ini jangan percaya. Inilah kepala tauhid.
Wa ma ya'lamul ghaiba illallah. Kata Allah dalam Quran, dan tidak ada yang mengetahui yang gaib melainkan Allah. Yang kelima, dia tidak senang, tidak redha dengan hukum Allah. Ini adalah kepala tauhid. Jadi kita kalau boleh menjauhi tauhid ini, artinya kita sudah berpegang teguh dengan tali yang kukuh, yaitu akidah yang sebenar. Kalau kita faham 5 ini, inilah tauhid. Sebab itu kedatangan Rasul mengajak manusia mengibadahi Allah, menyembah Allah dan menjauhi tauhid. Wa minhum man hadallah. Maka di antara mereka ada orang yang telah ia pimpin oleh Allah. Wa minhum man haqqat alaihi dalalah. Dan di antara mereka ada orang yang telah patut ia atas mereka oleh kesesatan. Mana kedatangan Rasul ini akan menjadi 2 puak. Satu puak beriman, itulah golongan yang Allah bagi hidayah dia. Satu puak lagi tetap dalam kesesatan dan membela kesesatan. Maka tetaplah dia dalam kesesatan. Fasiru fil ardi. Maka berjalanlah olehmu di bumi. Fanzuru kaifa kana akibatul mukazzibin. Maka lihatlah olehmu bagaimana adalah ia kesudahan orang-orang yang mendustakan. Pergilah tempat-tempat sirah Rasul atau perjalanan Rasul. Lihatlah kesan-kesan umat yang Allah telah binasakan. Kenapa Allah binasakan? Sebab mereka dulu mendustakan rasul-rasul mereka. Pergi, lihat ke Jordan contohnya, pergi ke Lautan Mati. Itu adalah perkampungan. Kaum Nabi Lut yang Allah terbalikkan jadi lautan. Sampai sekarang, masih ada lagi. Lihat. Itu Allah katakan, berjalanlah di bumi, lihatlah sendiri. Tengok apa akibatnya. Dan begitu juga ada tempat-tempat yang bersejarah yang mana mereka membuat rumah-rumah dalam gunung-gunung batu. Mereka memang hebat-hebat. Tapi Allah telah binasakan umat ini. Dan masih ada lagi kesan-kesan yang boleh dilihat. Ini untuk jadikan pengajaran. Tujuannya berjalan untuk melihat kesan-kesan peninggalan